open เปิด close ปิด start เริ่ม stop หยุด buy ซื้อ sell ขาย pay จ่าย help ช่วย show แสดง find หา lose ทำหาย bring นำมา carry ถือ send ส่ง call โทร read อ่าน write เขียน learn เรียน teach สอน remember จำ forget ลืม wait รอ meet พบ live อาศัยอยู่ stay พัก move เคลื่อนที่ drive ขับ ride ขี่ cook ทำอาหาร clean ทำความสะอาด wash ล้าง